¿Cómo quitar el sonido de bloqueo en iPhone 7 Plus? Si tienes un iPhone 7 Plus y quieres quitar el sonido que hace cuando lo bloqueas, en este vídeo te voy a enseñar cómo puedes hacerlo. Además te lo voy a enseñar de una manera muy rápida y sin hacerte perder el tiempo. Lo primero que tienes que hacer para quitar el sonido de bloqueo es entrar en ajustes. Ahora que ya estás dentro de ajustes, tienes que bajar y entrar en sonidos y vibraciones. Ahora que estás dentro de sonidos y vibraciones, lo mismo, vuelves a bajar y como puedes ver, la penúltima opción, sonido al bloquear, tienes que desactivarlo y ya está, y así sería, así como puedes quitar el sonido al bloquear en un iPhone 7 Plus. Hasta la próxima.